Pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Sigurado kayo kadi asan kayo nga agkapi, tatang? Sa aray, mayla anak ka. Agawid akaw. Nasapa pa yung magtatang? Agawid akaw sakbay paya sumangpag tinalaing asawam. Aging ga kadi itakot kagurayo ti asawak, tatang? Ay nawao. Saan ka dayan ay bagakken ka? Ajak kayat ti manugang agtatakaw. Nagbalbaliwan ni Jojo, tatang. Ay, awan lat amaw anak ka. Awan mo ti makita ka pa nagbalbaliw ken kuana. Sa di mo tinagkapwam si ka Jojo? Italang may labang. Ay nawaw, sa di no adita? Di mo ibaga nga damanan inaramid mo akalukwan? Si kakit di mo't bakit. Kalukwa na tagos ay. Apay nga rod akas ta tilangam. Sapay, adda sugat itiro pa kan tumang mo. Naan ano day ta? Ibagam tipod no, tano saan maturog kay Jarwar. Relax ka di lang, bakit? Agsugaw ka na mga ta. Ada ginatang ko nga pagsangwan ta. Ang pudno ka man kanyak, Jojo. Ada samot man ang biniktimam. Di ka nagsaludsod. Agtugaw ka kidning ta pagsangwan ta tilitsyon manok aginatang kaw. Sa dinaw ti naggapan nila kay mo di kalman. Mayla anak. Day tatijak am mo, tatang. Nakita ti sugat iti rupa ken tumeng na iti limabas iti paraangan mi iti kalman. Di namat nga ron ibaga no nakaalaan na iti sugat na, tatang. Kompormin tumet nga may ti papapanan na. Nalabait nga damanan ti kalukwan nga naramid na. Di kay kumagsaw akas ta, tatang. Di mo kanunungan ti kalukwan ti agtatakaw nga asawa manakaw. Agbalbaliw to ka di, tatang. Mas dawak matken ka ta maanusam ti kasta klase ti asawa. Lusyak ay jak kayat ti manugang akasta. Mangibabay. Ay nawaw, apay analiday ka anagawid, Carlos lakay. Anda parikot, Susana bakag. Ha? Anya day chay? Naksayanan ti taraken ta kaldeng. Anya? Inulit-ulit ko abinilang itay talaga kurang. Ay na, amangan mo't no adalaang di ta igid-igid lakay. Nga ta bakag. Makita tayon tulat ta ka day. Saan na nga ta tinakaw? Amangan kit dinuin lako dagaya mo ni Jacinto. Wano amangan no pinartitan. Jay na dramag ko ang mapukpukaw ti kaldingyaw, Carlos. Saan pa ya sigurado na nasita ang atapag at tinakaw dan? Ay nawaw, sayang mait. Sapay duha ti mapukpukaw na na. Ay ti kulay ti kaldingyaw ang mapukpukaw. Brown na na. Aguray ka. Dagat nakita ka kalding aguyod-guyod ni Jojo di napalabas sa lawas. Anya? Brown madlaan ti kulor na. No kasta. Talaga tinakaw na ti kalding may na na. Ay, sana ka sigurado no ni Jojo tinangtakaw.
Sigurado nga iso di nakita nga daguyod-guyod na akaldeng. Kung nagtumit ngamin ka, Susana, bakit talaga tinakaw na ti kalding ta? Asino nga'y tinangtakaw? Ni Jojo tiyang tatakaw, bakit? At daw witness ka. Ha? Asino ti witness mo, Carlos? Ni Nanasita. Nakita na ni Jojo nga daguyod-guyod na kalding, hindi napalabas sa lawas. Anya? Dahil tatipod no, bakit? Ang saan tayo mat asigurado no ti kalding taday jay lakay? No siya, sigurado ako nga iso tinang takaw iti kalding ta. Umanayon, tinaibaga kanyak ni Nanasita. Ay, di ka agdardarasudos lakay. Di ka agpabasol no kurang ti ebidensyam. Kasla o kailangan ganun ka. Ore mapukpukaw ti dua kalding ta. Saan akas talakay? Kaya't kulaang ti makasigurado. Kasaritak pa'y nga umuna ni Mayla. Sigurado ang matulungan na ta. Anya ti kuram sita. Mapukpukaw ti kalding la Carlos ken kapitana. Wen, bukto. Kat amangan no ti manugang mau ti nagsakaw. Ay lawaw, ada ka di pamanagdag yaw. Nakita nga daguyod-guyod na akaldeng idi na minsan. Awan ti taraken da akaldeng, saan ka day? Naglukon na siya tao. Talaga siguro wasaanan ngagnakam. Kasaritam tuman di manugang mo. Amangan no ibaga na ti pudnuken ka. Sapay nalaing na siya ngaglibak. Ada ak maawitness no bilang. Nasaritak daw ni Mayla. Isuntulatan ti mangibaga kanila kay na. Ay, narigat ay. Sigurado aguraan na manugang kaw no agsauak. Sa pahisan kami mo't nga okay iti day siya adyo diyaw. Diyak man nga min amaw ka ni Mayla. Isu pala ang matinakiasawaan na. Ada ka day ni Jojo, Mayla, nakaw. Ada na panan na tatang. Apay ka di? Nadamag mo ka din ti may papaniti kalding na kapitana ama pukpukaw. Kalding? Nilakay mo ka no, mati nakita ni Sita nga da kalding aguyod-guyod na. Anya? Kasaritam tao ti asawa. Nagluko na ti tao. Kalding pala ang mat na kapitana ti pinuntiryana. Agsagana day dyan, Jojo kanyak. Talagaan nakababa, hindi kas tangar aramidan na. Kung nagtumot nga may na sinaamid ay, ang di nakmat pangpangag. Nagkarimat kanyak ngagbalbaliw, tatang. Kahit itangay, adda ka day nagbaliwan na. Istoryaan nyo man kanyak, no anya tinakita yun, Nanasita. Ay, nilakay mo, Mayla. Nakita nga daguyod-guyod na akaldeng, hindi napalabas nga aldaw. Saan nga nga isuday dyan, ti kalding da kapitana mapukpukaw? Sigurado kayo kadi ani Jojo nga asawak tinakita yun, Nana? Ay, uwan. Sigurado nga iso tinakita. Ay, nawaw. Isumat lagayam nga adda sugat iti rupa kentumeng na idinaminsan anagawid. Hey, narigat at talaga no kasta di asawa. Adda ang gumura ni tatang kenkwana iti kastangar aramiden na. Hey, mawatak mo ni tatang Mayla. Uray siyak mat. Yak magkayat ti manugang agtatakaw. Naimbaglangan ta nasalaw ka dito'y dalan, Mayla. Saanan ang masapol ang mapanak iti ayan nyo? Ada ka di ibagayo, Kapitana? Wan, maipapan iti dakas nga aramid nila kay mo.
Ay, pasensya kayo na, Kapitana. Jak amo ti may papaniti day tabanag. Saan ko pa'y nakasarita nila kay ko? Mano ka di ngaminan akalding yun, ti mapukpukaw, Kapitana? Dua akaldeng, Mayla. Agparikot nga ron nila kay ikaw. Plano na ngamin nga ilako day di akalding ita a Disyembre. Ngam inununaan damatan. Kasaritak to nila kay ko, Kapitana. Numan pa'y tapod no nga iso tinagtakaw. Siyak ti mismo amang itulod ken kwa na ija barangay hall. Agyaman naklaunay, Mayla. Awan ang yaman na, Kapitana. Saan ko akanunungan ti kasta nga aramid ti asawa? Kumusta nga, Susana Bakay? Nakasaritam ni Mayla. Wan, nasalaw ko di tadalan itay lakay. Anya nga, iti kunana. Saan nakanupay ang nakasarita nila kay na? Kasanong arudan na itangay. Lugi tamutan ay iti kalding at tinakaw na niya ajujaw. Di ka kadim madanagan lakay. Mayatmat ni Mayla at tumulong. Sa bagay, damot kat din ninanasita awit ni Stayaw. Nga oray ilibak ni Jojo ti aramid na. Naimbag mo't tanagawid kan si ka Jojo. Ay nawaw, anom na ita 2x2 bakay? Agtugaw ka! Ay nawaw, aping namin na ya. Agtugaw ka! Tapag saritaan tati may papan iti kalukwan ngay naramid mo. Anya kalakit di mo tan bakay? Agtugaw ka no, di mo kayat nga agdisto to'y 2x2 kan ka. Uwan, agtugaw akon. Pudno ka di asikatin ng takaw iti kalding da Kapitana, ha? No kasta, kalding gayam da kapitana ray chay. Apay adi ka sumungbat? Ay, awan amok dita bakay. Andok kumati kalding danay. Adda nakakita kan ka. Asino may? Ni Nana Sita, ti ko na kanyak, ada guyod-guyod mo akalding idinapalabas alawas. Patpatsimot ni nanasita kit bakit na jay. Nakapsuta yun ti panagkita na jay bakit. Aniya nga, iti ko na ni Julia o may anak ka o. Imbaga na ka na, iti pudnokin ka. Ilibak na nga ron tatang. Saan ka nung nga iso tinagtakaw iti kalding da Kapitana? Amuyo pa iti kunana. Nakapsut ka no ti mata ni Nana Sita. Amangan no ipagarup na lang an ni Jojo tay nakita na nga oray saan mat. Uy, bakit ni Sita? Agam napigsalat tama dagiti mata na. Day tamat ti paglaingan ni Jojo tatang. Ti aglibak. Apay nga may nga awan manaknakam na yata. Binulan samat nga iso ti isyaw dito'y barangay tayaw. Katwan mat tatang. Binulan nga iso ti tapuan dito'y lugar tayo no may papan iti kalukwan. Siyak pa yan ti mababain kadagiti ka barangayan tayo. Ang basol mo matlaan. Iti kada o tinagdaton kan ka ijay. Isupay lang matipiniray. Kumusta nga ay Mayla? Nakasaritam ka din ti asawam? Wen Kapitana. Nasaya at matno kasta. Kat, nagpudno ka din? Saan pa'y nga ron Kapitana? Saan ka nung nga iso tinagtakaw? Amuna ka din nga da nakakita kinkwa na? Inbagak mat. Ngam tisungbat na. Bakutan ka no ni Nana Sita. Nakapsutan ti panagkita na. Iso adakkel ti posibilidad na asaan ni Jojo tinakita na. No kasta, marigatan tayo nga rod amang sapul iti agtatakaw. Aramidan tayo ti amin. Tapno maduktalan tayo ti pudno Kapitana. Rumbang lang nga agsungbat. No asino man dayta nga agtatakaw. Mabiit man lang, Mayla. Ada na patag nga ibagakan ka. Anya dayta Nana Sita. Ada na tibker nga ebidensya tayo. Ay nawaw, saan kayo maawatan Nana Sita? Ay amom ni Alex. Wen, apay ni Alex, Nana?
Adakin ko na ti ebidensya. Anila kay mo tinagtakaw iti kalding na kapitana. No kasta, nas ka na makasaritak ni Alex. Awan, mapan kay tayan na. Adakin ko na ti video kun ladawan amang ipanagnag apudno ti bagbagak. Agyaman naklaunay, nana. Itangad dan ebidensya. Saanan ang makapaglibak pa'y dayjay at Jojo. Mamin, ano ka nga ibagakkan ka? Asaan ang sakti ng takaw iti kalding na kapitana? Bakit? Nangalaam nga ron iti sugat iti rupa kung tumang mo idi na minsan anagawid ka. Eh, Saan nga agbala ni Nana Sita? Kan napigsapay laang ti panagkita dayjay. ay nawaw. Bakit ang radya ko naklangarudan? Ang mga ipagarup na lang nga sakti nakita na nga oras saan mo. Saan laang ani Nana Sita ti witness iti naramid mo? Ha? Adda ni Alex amang ipanagnag apudno ti bagbagan ni Nana Sita. Apay ngamin aya, apat patyam na kita at tao bakit? Adda video kan ladawan nga impakita na kanya. Kayat mo ka di makita, ha? No nakapaglibak ka idi, tabakutan ni Nana Sita witness. Saan kan ama kapaglibak ita, taaddan video lakay. Tumakder kan, tama pantay ti ayan da kapitana, itamat laang. Jakmat amma kalding gayam na kapitana dahil dahil bakit? Kalding man da kapitana, wano saan, kamalilat ta tinaramid mo. Ala, agawa am ti tumakder dita. Eh, pang-asim ta, i-delete mo na ito ang video bakit? Ay saan? Ebidensya na ito'y. Tapno saan ka makapaglibak. Ipalubos mo ka na may babain ti asawam. No iso ti pagnak, ma'am. Apay kit din asaan? Pang-asim ka di, bakit? Tumakder ka dita, wano awagak ni kapitana, taumay da kasukunan dito'y balay. Anya nga, itilagsasaritaan nyo ka na kapitana, may anak ka. Imbaglaangan ata nagpaariglo da, tatang. Lukas ka, at nabayadan niya. Bayadan mo't ni Jojo, ah. Bayadan na ti kalding at tinakaw na. Una yun dahil sa manugang. Awan samot ang tinasayar nga aramid na. Pasig mo't apakaibabainan ti pamilya tayo. Awan nga ron, tatang. Luapay nga may nga iso ti pinilim. Anya nga ita. Sakit ti ulo mo't ti ipapainakin ka. Shh! Tangiwat yu, tatang. Amangan numangag ni Jojo. Ad-ada nga umadayo tirik na nakada kayo no kastalaang. Oray, basol na matlaay. Yak kaya ti manugang agtatakaw kunak lang aruray. Oh, apay akasta tilangam Jojo. Gusto ni tatang bakit? No kasta, nangag mo ti saritaan mi ka ni tatang. Uy, basol ko matlaay. Basol ko, no apay nga dayo tirik na ni tatang mo kanya. Kasdya talaga ni tatang, no dakas ti aramid mo. Prangka da dya tao lakay. Aglalo ita, tadamanan inaramid mo, apakay babay ng ti pamilya tayo. Ikarik bakit? Pagbalbaliw ako, itikas ka. Saan nakakaguran ni tatang mo? Rumbang laang nga ipanagnak mo, apod no ang nagbalbaliw kan. Tano saan? Sinaan ka na talaga. Paramidag ti amin, tapos sana mapasamak na ita bakit? Malipol ita, isardan ko ti pa nagtaktakaw ko. Promise, bakit? Ay kat aramidam ah, di ka agpatingga iti sa ulaang. Ay, nawaw! Liklikam ti dakas nga aramid, tapno mayadayo ka iti mabalin apakay sagmakam. Iti kasta, maragsakan met ti katugangam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi.
Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadray aw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, kapim lang matitinimplam ising bakay. Agtimpla ka mo't iti kapim Kabailam day ta. Saan ka mo't abaldado kat? Na, apaya na pudot ti ulom kat bigbigat. Di mon saludsudan, no apay. Awan mo't amo kabasol ko bakay. No agkapi ka, agtimplakan. Saan akong kumpor mi tilawlaw atom dita? Apay nga rin na pudot ti ulom. Ibagam ngamin ano apay, tapno amok mat. Ay agsardang ka, si ka Orlando. Saan asyak ti kasta-kasta Jak amokin ka bakit? Pumanaw ka iti sangwanak, tamas asarak iti panagruprupam. Alawanan, pumanaw akon. Di ka nga roda nagungungot, kababain ka nagiti karuba. Sika magayam, Orlando anak ka. Nakaumay ka mat. Adaman kayat ka asaludsudan kada kayo na. Anya day ta anak ka. Kastoy nga men, kalat nga agungungat ni bakat ko itay. Naklatak taawan mo't amok abasol ko. Di ka pa'y nairwam aya. Ang mga no red tide na. Saan mo tasigo da kas tiyay nanang? No awan ti ambom abasol mau. Anya kumangay ti pagdanagam anak ka. Sa anak namin na nairwa makas niya ni bakat ko nanang. Maikawa klaeng, ta sa anak mo't nga itimtimpla ni ti kapik. Saludsudam no anya ti parikot anak ko. Di namat nga rod ibaga. Ano sa makulitan ta isula ang ti makasungbat iti saludsud mo anak ko. Sa dino ti papanam ising anak kao. Iti ayan ti kumarik tatang. Nagapa kayo kaday kanila kay mau? Marurudak iti dayjay nga Orlando tatang. Ang ti basol ni Orlando aya. Basta, Ibagam ta mga nada maitulong kao. awan ti may tulong yo iti parikot ko itatatang. Maalapay mat siguro iti nasaya ta saritaan. No agawid dayjay nga Orlando. Ibagayo alabaan na dagiti kawas na. Anya? Agkanya-kanya kami itan tatang. Ay sana nasaya at ti kasta kapanunutam ising anak kao. Sige, mapana kong tatang. Tibilin ko Di yo liplipatan nga ibaga ka ni Orlando. Ay, nawaw. Nakaumay ka man, Mari Iseng? Mabalin ti maki-standby dito'y ayan mo, Mari Puring. Ti kunam kanya kat aglaba ka ita, Maray. Kumaa, ngam, si madutak iti nakitak, Mari. Ha? Ada nga nakitak iti Facebook itay, Mari. Anya day ta nakita, Mari Iseng? Ladawan da Orlando kanti ex na, Mari. Ah, si kakit dimot, Mari. Kita hakman ti ibagbaga, Mari. Aday ta ni Mari. Kitaam Nag-sweet da, saan ka di? Ah,
Aywan nga agpaiso, Mare. Nag-sweet da iti dayta aladawan. Agsilselo sak, Mare. Aguray ka. 8 years ago ko na namat, Mare. Uray pa'y 10 years dayta, Mare. Agselo sak latta. Ay awan mo, Mare Iseng. Sa dinutayan ni Ising Tatang, jakmat makita di balay. Napan iti ayan ti kumari na. Aging gaita kat saan pa'y matanagawain. Nasakit siguro tinakam na kanyak, Tatang. Madamag kuman, anak kao. Nakano iti saan nyo anang kinaawatan na iti asawam? Awan mo't yamok, Tatang. Mayat kami matitikalman. Matlagayam. Anyagay nga ta, ti pagpupungturtan na. Itayag sa palangan ng rugi day Tatang. Mas dawak, takalat nga agung-ungat iti nakariingak. Kat awan mat amok kabasol ko. Ay, babae at talaga. Awan ka di tinadakamat na kada kayo, Tatang? Awan mat isungbat na iti nagsalunsudak, anak kao. Ngala, bayan tayo pa yung Tatang. Adala siguro na dagsen na pagdaldalanan na asaan na amay baga. Nasayat may tanagawid kan Ising anak ko. Kaya't kung tiagin na natatang. Ay nawaw, mangan tayo pa'y ha? Nagluto nila kay mo itinaimas asidaan tayo. Sa anak ang mabisin. Alya nga menti pagpupuntutam ay anak ko. Basta, nagipanganak ko iti ayan damari po ring itay. Makan kayo kit di matang. No adda parikot mo, pagsaritaan nyo anasayaat kan Orlando. Sana kasta lahat-latan nga agungungat ka. Marurudak nga ron, tatang. Anya ti makagapaw. Ibagam tapno amumat ni Orlando ti aramidan na. Apay ngay bakit? Inurar mo matipungan kan ulas ka. Manipo dita, iti salas ti pagturugam. Si kakit di mat bakit? Adda ka di pa'y masapul mo, tairwar kon. Saan ko mamutakasta? Bakit? Sa anak ang makaturog iti salas no ko Parikot mo daytan. Ay nawaw, anya kalakit din bakit? No awanan ti ibagam, pumanaw ka ni ti sangwanak. Apay aya kasta ka. Awan mo't amo ka nagapaan ta. Di takan, kaya't kung tiagin na na. Please mo't bakit? Sa anak laki di makaturog no kasta. Apay nga dapay laeng iti basket dagiti bado ni Orlando, tatang. Inayon mo na labaan, anak ko. Saan ka di nga imbagak kada kayo nga agkanya-kanya kami pay laeng, tatang? Isumod lang aglaba ka. Badok lang ti labaak, tatang. Ay nawaw. Lukas talaki tiya kanayaw ang mga sinaan na kati asawam. Di sinaanak lang. Uray pa'y agsubli iti ex-girlfriend na. Awan ti bibiyang ko, tatang. Anya ti kunam? Uray makisinublian dayjay nga Orlando iti ex na, tatang. Awan na sakit abakrang ko. Intol ko ang sinaan na ka na talaga. Kat, kumusta kan, Mare Iseng? Kastoy lata, mari po ring. Di mo iba ka ngaging gaita kat agselselos kapay lang itinakitam aladawan, Mare. Uray asino matamare. Agselos no kasjay ti makita na. Nabayag mo tenday jay, Mare. Ay na, kasla kayat ko ti agsangit, mare. Ay, nay. Madi Mare Iseng. Nasakit launay tiriknak, mare. Apay ngamin nga agselos ka, kat nabayag mo't nga rudan day jay, Mare. 8 years ago day jayan, Mare. Uray 8 years ago dayjay aladawan. Masaksak kita naklata, mare. Anya ko matipagsakitan tinakam mo, kat si kamat tiin kalay sa ni pari Orlando, Mare.
Sa maysa, account mo ti ex nila kay mo tinangkitaam iti ladawan nga ibagbagam. Apay nga minadida i-delete kat nabayagan a panawon dayjay. Sa maysa, saan kayo pa'y nga agam-am mo ka ni Orlando idi na ipos dayjay aladawan, mare? Agsarita taman, Orlando. May papanitan niya tatang. Maumitay awan ka. Anda nadakamat ni ising kanyak. Anya na tatang. Ti ko na naitay kat uray sugyam ka no ti ex mo. Ex? Asino ka nga ex tatang? Awan nadakamat na anagan. Miso siguro ti makagapo no apaya na pudot ti ulo na ken ka. Awan mat katetiks ko nga ex ko tatang. Amo pa'y anak ka. Nakmet amaw no apayakas jay tinaibagan ay tay agsapa. Ang amom tuman anak ka. Iseng anak ka. Nakaring ka kadipay. Apay ka di tatang. At ako makayat ko ngay bagakin ka anak ka. Anya ti ibagam tatang. Kasi nila kay mo iti salas. Ay nawaw, apay amaasyan kayo kan kuana tatang. Malamlamen iti salas. Deserve na day tatang. Ayunay kananak ka. Di mo urayan na maupay nila kay mo. Manungal dawan nga iti salas ti pagturturugan na. At naglawa mo ito silidyaw. Basta, jak kayat amaturog ni Orlando iti silid mi tatang. Kumusta kayo ngayon iti asawam Orlando anak ko? Saan kami pa'y ngarod nga okay na nang? Ay nawaw, saan kay amaawatan? Jak pa'y ngamin nakasarsaritan ni bakit mo kahit. Jak ngarod ammo no niya ti aramidak na nang. Di namat ngarod ibaga no niya ti parikot. Sa anak mo ta mamad to. Kasta talaga dagiti babae anak ko. Ada siguro tinakita na dita, di na nagustuhan, iso ang kasta. Di namat ngarod ibaga no apay. Tap na amok kumamat ti aramidak. Ay wumlata anak ko. Maay-ayon to ka day. Sa pala kumaan na nang. Sigurado day ta anak ko. Gagangay iti babae. Narigat ti kastoy na nang. Kalat nga agungungat na jak mat ammo na niya ti makagapo. Ano samlat ta anak ko? Tinapatag kat saan nakakabkabilan. Kan isuksukat. Ammo ko na nang. Mapanak itayan ni Mari Puring. Amangan mo adanadakdakamat ni bakit ko kenkwana. Mabalin ka ditag sa ludsod, Mari Puring. Nasaya at mat ta napanunot mo tiin may pare Orlando. Adda kumamat kayat kung nga ibagakin ka. Saan ka mat ngamin amaranranaan? Anya ti ibagam, Mare. Si Kapay ati umuna. Anya ti kunam asaludsudam pare. Kastoy ngamin, Mare. Apaanak ni bakit ko ajak mat ammo ti makagapo. Sa ludsudag ko man, no, danadakdakamat na ken ka, Mare. Ah, day tamot lang ti kunak nga ibagakin ka pare. Ay nawaw, naimbaglagan ta nadakamat na ken ka, Mare. Ala, ibagamon no niya ti parikot na. Tapno amok ti aramidag. Dumngag ka na imbag tarugyak ta ag istorya pare. Kastoy nga men pare Orlando. Nakita na kanu ti picture yo iti ex mo iti Facebook. Picture? Jayman in post ti ex mo aladawan yo 8 years ago pare. Ladawan, 8 years ago ko na, Mare. Wen, isaw ti pagsilsilusan na. Ay nawaw, nabayagan na jay, Mare. Isumat ti kunak pare. Masaksaktan latta ka no. Sa maysa, no ni Rose nga ex ko tidakdakamatan na. Nabayagan na jay aladawan. Diyak lang amoy ti dadya nga ex ko. No apay di na pala indilit. Saan na siguro na ma-open ti Facebook na. Nalabit akasta pare.
Sa maysa, saan ko pa nga am ni ising ide, mare? Day tapay ti maysa pare. Saan kayo pa yung agam-am mo idiin post na ex mo day dya aladawan yo? Pagsilusan nakit din. Ay, lawaw. An-anwam na kita asabong, Orlando anak ka. Ammo ko tatang. Ammo ko no apayakas jay ni bagat ka. Anlya ka na ti makagapaw. Pagsilsilusan na ka no ti ex ko. 8 years ago tatang. Nakita na ngamin tiladawan mi iti Facebook. Ang na-post 8 years ago matlay. Na, ano 8 years ago? Saan kayo pa nga agam amoy day? Sana talaga tatang. Kat no 6 years mi pa lang iti anak yaw. Ay, una yan na dyan nga isay. Ladawan lagayam ti makagapaw. Wan nga rod tatang. Makaisamak nga rod itay agis istorya ni Mari Puring. Kunaklakit din doan na ti makagapaw. Una yan ay taladawan 8 years ago. Wan nga rod tatang. Noapay mo rin kami na saan pa nga indilit ti ex ko. Isupay kit din ti pagapapaan me. Mala, anusam nga ay aywan ni bakit mau. Simple lagayam ti pagsaksakitan tinakam na. Lalakalaang nga masulbar na ita anak ko. Bakit? Sabong parakan ka. An-anwag ko madagita asabong, Orlando. Saan mo't ang makanday ta? Sorry nga minan, bakit? Diyak amo ada di kaya maladawan ti pagsaksakitan tinagam mo. Asino ti saan ang masaktan no kas jay lang? Amo, bakit? Saan asyak ti nakaigam iti daya nga account ti ex ko? Diyak nga rod amo na apaya di na pala i-delete daya aladawan. Ti ba ka makit di? Kay kayat mo mat? Di ka ka rin agselos, bakit? 8 years ago daya aladawan. Saan ka pa imot nga amo idi? Sa maysa, awan pagdanagam, tas si kalaang ti babae iti biyag ko ita. Pudno? Uwan bakit? Iso nga ron da si kati inkalaysak, tas si kati ay ayatag. Aging ga ita, si kalat ti ipit-pitik ti puso. Ala, wanan. Mabalin mo ti maturog iti siled ta. Ay nawaw, agyaman naklaunay bakit? Ay ayatin ka unay-unay, ising bakit? Normal laeng iti may sa relasyon ti panagselos. Kat kas agasawa, rumbang laeng apagsaritaan yu anasayaat. Iti kasta, kat saanen adumakal ti isyu, kat masulbar adagos ti parikot iti nagbaatan yu. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para it-script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay.
Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Sa di naman nga tan tinagturturugan dayjay akwaning. Naturog siguro man ang iti inuman. Iso asaan ang nagawid iti rabi. Ante Vivian. Ante. Ay nawaw. Apay ka di, David ka na kan. Nyangkel Juaning. Apay na Uncle Mau. Nakaturog iti igit ti kalsada gapo iti bartek na, ante. Naimbaga, ta saan natuluyan. At na nakakita ken ko na, iso ngayon tulod da adagos iti klinik. Natuluyan. Isumat ti kunada. Anyat napasama kaya. Basta nakita da kano iti igit ti kalsada. Kadwa anak mga ruganakan. Kaya't ko makita ni Uncle Mau. Kumusta nga Auntie Vivian? Nakapagsarita kayo kadi kanya Uncle Juaning? Ay, saan nga rod ka nakan? Di namat song batan dagiti sa ludsod ko. Amangan mo't no... Ay nawaw, di ka man agpanunot iti negatibo ka anakan. Mapan mo ki di alaan ti gamit ni Uncle Mau, taagawid tayo inton madamdama. Kasano nga yan tay, no tigayam ulo ni Uncle Juaning tinapiktaran. Kat agmauyong mo't tayo. Iso asaan na kayo asungsungbatan. Aguray dayta nga Uncle mo. Makaawid tayo lang, talaga pagsasawak dayta. Talaga ang nagtangken ti ulo dayta tao. Naimbaglaangan, tanabiyag ka pa, si kawaneng. Oh, mangan ka. Mangan ka, tapno adda pamigsam amang dengeg, iti ibagakken ka. Ay lawaw, talaga ang makaungitan di bakit ka. Apay aday ka sumungbat. No di mo ka ba ulang timang isubaw, agnga nga ka, ta isubuan ka. Amo ka unay at irubang aramida, tapno sa anak ang masermonan. Narigatan ti kastaw. Sigurado makalawas man na sermon no ko. Na, sumungbat ka ah. Saan ka mat nga umal ka? Ay nawan. Di mo ibagang agmauyong kanwaneng. Agkat-katawa ka, kat-awan mat nakakat-katawa. Andak mat gaya man di balay ka. Tebes pa rito nga. Nabatin sa mo di kinag-inuman may. Di nakman but-but nga na eh. Anyat ni bagaman ti Vivian, Mabalin ka di asikapay laang timang bantay ka ni Uncle mo kaanakan. day talang ti iparamid mo antay. Ah, Ay nawaw, apay nga yan tay. Agkat-katawa mo't ni Uncle Juaning nga awan makagapaw. dayta nga rod ti parikot ko kaanakan. Kasano no agbagtit mo ni Uncle Mau. Amang ano adda na kay tugtugan na saan tay nga ammo. Kasano kat agbarbartek lang ti ammo na antay. No dimngeg ko mga men, kat binawasan na ti panagbarbartek na, saan siguro akas ta tinapasamak ken kuana. Ang anya nga ron ti maramidan tayo kat nalpasan. Saan tayo nga ammo no anya ti husto na pasamak kanya Uncle. Sika magayam, Bibian, anak ko. Anya ti masapul mo. Adda parikot ko nanang. Ay nawaw. Anya dayta, anak ko. Agbagtit samatan nila kay kunanang. Kasano ba tanay bagam ti kasta, anak ko? Agkat katawang agmaymay sa nanang. Anya. Gapoy ti kaiinom na. Nadadaol samatan ti utak na nanang. Ay sus, makapadanag ka mo, anak ko. Dayta ti pudno nanang. No kasta kasarsaritak, saan mata sumungbat? Amangan no, adalaang naunag apang panunutin na, anak ko. Agbalalakit din dayjay nanang. Saanan anormal ti kasjay ang mapaspasamak. Sa dino tinagapwa, Mari Bibian. Iti ayan ni nanang, maritonyang. Agmauyong sa nila kay kumare. Ay nawaw. Kasanumat anay bagam nga agmauyong nila kay mo, Maray. Wan atag kat katawa amay may sana. No daduma,
Adapay kasarsarita na iti sirok ti mangga. Ay nawaw, delikado daytan, Mare. Day tangarod ti pakadanagak, Mari. Naimbag ko tadda ni David akadwami ija balay. Ati Vivian, ni Uncle Juaning. Ano ni uncle mo? Jak mo na si putan no, sa dino tinagturungan na ante. Agau aklaan ko may tikanan na. Ijag subli akiti salas, awan mo tan. Anya? Ay, ang pakada akon marito niyang. Nasken asapulan mi ti asawak. Adakaon. Ay, nawaw. Sa dino tinapnapanam si kawaneng. Ataw ti indala kasi dan tayo. Ilutom ta, mabisina kaon. Nangalaam iti day ta manok. Awan mo ti taraken tayo a manok. Ilutom kita ta mga tayo. Ay, nawaning. Nasken samot ten nga ipa-check up ka. Ipa-check up. Iti agapaw. Awan sakit ka, awan. Saanen anormal ti kastang aramida, ma? David! Awan ni David, napan na kasinapol. Saan pa'y nagsubli? Sa dino nga min tinapnapanam aya. Aglisi ka nga rodan. Siya kung ti mangiloto iti manok kinyawit ka. Ay na, agmauyong atalagan. Diyak mo't mabiro ka ni uncle. Simang petan ni uncle mo kaanakan. Sa dino tinagnaan na, ante. Ay, jakam mo. Iti malikudan ti balay tinagapuan na. Ada nga rod inyawid na amanok. Manok? Nangala namot nga iti manok, ante. Manok siguro ti kaaruba Ay, ipa-check up mo ni uncle, ante. Awan ka no nga rod sakit na. Kasano no agkaro kat dakas ton ti aramidan na. Narigat no da maperwisyo akalugaran tayo. Gapu iti kastangar aramidan ni uncle. Sikapay lang ti makaamukan ni uncle mo, David kaanakan. At dabiit papanak. Apay nga yan, te. Nakabutbutang mag. Ay nawaw. Anya ti pagbutngam? Kasano no dangranak ni uncle no awan kayo. Saan mat siguro? Mapanak lang agsaludsod no anya ti rumbang nga aramidan tayo. Agawaam nga rod ante. Wen ka di. Bantayam anaimbag ni uncle mo, tama nga nurumuarto manan. Ante. Bantayak analaing tapno sana mapan iti solar ti karuba. Nakababain mag. No ipilit na ti rumuar, igalot mo kid din. Ay nawaw. Abang ano sakti danugan na ante. Saan to ang mapasamak dayta? Ngamin, dakdakkel ka ngam ni uncle mo. Kaba alam atenglen, no bilang laeng. Kate, kumusta ti asawa ang bibian anak ko? Agmauyong san talaga nanang. Ay ka ipa-check up mo adagosin sakbay nga kumaraw. Ada nga rod inyawid na amanok nanang. Manok, nangalaan na iti manok. Kaawam mo't ti manok atarakan niyo anak ko. Manok siguro ti kaaruba nanang. Inluto na pa'y nga rod. Apay matadi mo linapdan nga'y anak ko. Mabutengak nga rod nanang. Sabali nga min ti panagkit-kita na kanyak. Kat, anya nga rodin ti plano mita. Anya nga tano iparihab ko nanang. Ipa-check up mo pa tapno makasigurado tayo. Saan tayo mo't nga mo? Noon niya ti diferensya na anak ko. Nay, nagpartak ka na magna, David. Kasla adakam kamatam. Amangan kat din uli mablabas ni Uncle Juaning dito ayan niyaw, antito niyang. Awan mo tinakita, apay, rimwar manen aya. Nga rod ante. Jak manin ammo no sa dino tinagturungan na. Makaugat lakit din Auntie Vivian no kastilang. Ay nawaw, saanin anasaya at tikas ta mapaspasama. Nga rod ante. Agbutang to dagiti tattao kan uncle ko ta agmauyong matan. Ay, anyat na pasamakin ko na aya. Kalaat mutlata na nagkasta. Nangrugi man, di nakita da anak katurog iti igit ti kalsada. Plano pa nga rod niya antek a sermonan. Ngam saanan ang napasamak da ita. Tag mauyong matan iti nagawid kami. Amangan no adda ti bato anak ay tugtugan na dita.
Pilitam ni Antem ta ipa-check up yung laangan. Narigat ti kasta, David. Ni matwaning ti sumungat. Kan, ada binagkat na anak kasako. Anyangay nga taday jay. Agturong pa yan dito ayan ko. Ay, nasgan naglamangak tapno saan na ka makita. Burasan na matan ti papaya iti paraangan me. Ay sus, ang mga nuibusan nan. Pari Juaneng, mangibati ka kumamot iti bunga ti papaya tapno addamot maramanan me. Kasayam laang Sino ka? Talaga ka di asaan nakamailasin, pare? Saan kang amamaw? Sino ka ya? Ay nawaw, agbagtitsan na talaga na ito a tao. Sa dino ti ayan ni uncle mo, David kaanakan. Anday ti silidyo, ante. Kasangsangpot na itay. No kasta, rimwar manan? Wan, ante. Iso tinangyawid ka dagi tinatangkan prutas nga day ti kusina. Ay nawaw, sa dino manan tinangalaan na. Tinakaw na Anya? Isumot ti istorya dagi ti kalugaran tayo ang nagdamaga kitay. Agraman papaya daan ti tunyang. Diyak lang nagsasawita ita amangan no siyak ti kabilan na. Ay, una yan ti kastoya mapaspasamak. Agbuteng pa yan nagitidad duma akabaranggayan tayo kenkwana, antay. Ipa-check up yung latan, antay. Sa dino ti papanam na naruseng. Iti ayan da, Vivian, tunyang. Ay na, ipa-check up yung arudan ni pare Juaneng. Wan, iso ti plano, may. Ay, nasaysaya at pay. Ngamen, binuras na ti papaya iti paraangan me, di kalman. Anya? Lapdak kumangam, saan kun nga entuloy, ta mga numakaungat, kat anyan tupay ti aramidan na kanyak. Sabi, kasla agbagtit at talaga, nana. Ay na, day tatiganaban na iti kaiinom na. Ang mga no addamot ti bato, ang nakaitugtugan na dita, nana. Day tangaraw tunyang. Uray siyak, madanagalak matan. Agbati ka manan dito'y balay, David kaanakan. Sa dino ti papanaman, te. Siyaklatan ti mapan. Dakayon ti agbate dito balay. Siya kun ti mapan. Ay nawaw, nakabutbutan niya ang kalhuaning. Sa bali ti marangkita na kanya kitay. Isungarod amapanak iti ayan da uncle mo Gerald. Tamapan ko kasarita. Ano mabalin? Itulod tayo iji sentro. Ta ipa-check up tayo ni uncle mo. No kasta nga ron, igalot tayo niya angkal, antay. Amangan kit dinudyak maputan kat rumwarto manan. Ay, wun nga agpaisoan niya. Amangan no aglibas man no awanak. Mapan mo nga ron alaan ti tali. Ta igalot ta. Ay, pangasim David. Sana mabalin ang kalhuaning. Ikatam ti tali iti imakan sakak. Saan nga ron da mabalin? Nasken amay pa-check up kayon. Saanak ba't nga agbagtay? Amuyo ka diti nararamid jo iti kalabas, uncle. Malagip yo ka diti manok. Nateng ken prutas ti karuba anapan yo tinaktakaw. Saanak ba't nga min nga agbagtay? Drama lang dayjay kaanakan. Tapno saan nakasermonan niya ang time. Ken tapno nalakalang tagdiskitar iti naimas asidaan tayaw. No kasta... Agin babagtit ka lang, uncle? Why? Di mo'y bagbagakan yan, Tim, Sikrito talaan. Sana mabarin, Nas ka na maamuan niya, Auntie Vivian. Itamot lang. Sa tinong ay ti papalam ka, anakan. Ay, agsublikan din siya, oy. Naimbagtad da kayon, Lola Roseng. Da kayo pala ang ti makaamukan ang kalwaneng. Sa dino ti papanam. Sumurutak kanyan ti Vivian.
Ay nawaw, saan ang mabalin Kasanaw no ikamat ni Uncle mo tibo ng kanyak. Di kay madanagan, Lola. Saan apod nung agbagtit ni uncle ko? Agin-agin laeng. Anya? Agin babagtit. Tapno saan na sermonan niya, ante. Ken tapno maaramid na, ti kay kayat na. Ay naglukon day tatao. Asino kay tikadwa ni Uncle mo ije balay kaanakan? Anda ni Lola akadwana, ante. Napatagti ibagak ka na kayo, iso asim murutak. Ay nawaw, ibagamon no anya dayta kaanakan. Saan apod nung agbagtit niya, uncle? Anya, kat numadlaw mat nga agmauyungan. Agin-agin laeng, tapno saan niyo asermonan. Ken tapno maaramid na ti kay kayat na, ante. Iso amis mo tinang ibagakan niya. Talaga amat dayjay at tao Saanan ang masapol nga ipacheck up tayo ni uncle. Tadrama na lagayam na jay. Adik, tibok ko ba ibatam? Kurang pa'y dayta. Ay, sorry nga minin, Nakababain ka, Juaning. Nakababain, tikas ta nga aramid mo. Amom ka de, aga po iti dayta, kat kabuteng da kan dagiti ka baranggayan tayo. Part of the plan nga ron na niya, bakit? Di na ka din sermonan, Part of the plan, alaw lawatom dita. Pang-aasim ang bakit, ibatan lakaw. Ay, saan? Ipabalod ka talaga. Apay nga bakit? Masan kakadikan nak, Asino ti mapan mubut-but ngan? Di ka lamabain ka dagiti ka aroba. Amok nga minasermonan nakisuan aramid ko di kasjay. Sa may sa adumot ti mayaw awid ko amakan di ti balay. Nangrugi idi agin babagtitak. Ay na, saan mo ka di ama-appreciate na gitay, ha? Bakit? Di ka agsardang Pangasim ka di, bakit? Di nagpaibalaw. Tulungan nak dabe. Bagkatan ta ni Uncle Mau ta itulod ta iji police station. Ijayan nga agpalawag, tiloko. Ay, nawaw! Nubagbagaan da ka, dumngag ka. Gaputa dayta, kat panangisakit daken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.